APHLC kache-o ke neli jongjong ning kehang pen kache-o kali. Rat si kache-olo APHLC along pen ke. Lasi rat atum aning ke-oi halaso neli ta kangjinso un-e si pini neli mena setame APHLC asong along che-o nangkok. Athe kopi pusi che-o ma pulo tangte APHLC asong aphan ke kadokave Karbi Anglong arat ta chinilo. Penang apor ahut rat atum aning chethepiklo. Ilitum thekdam longji, APHLC atum komantune dharna kedo, sit and demonstration kedo, halaso collection box do. Arni adap 11 baji pen laso donation box bikoklo putangte carton penji ke hodi. La bikok putangte arni kangsam 3 baji an putangte halaso donation box plengthok mati. Pi pulo putangte rat atum aning nangkachethe, je laso party rat aphan klem vekji, klempi pameji pu aning nangkachethe ajoksi pini hala an keklem. Dei, lapen nelitum leaders atum mantune bhari bhari a-program kebi do. Halaso nelitum along pen tangka dorde sitame rat atum nangka dorde mati. Lake pidok putangte rat aning nangkachethe. Sitame laso aning kachethe rat atum pini amekkri kejang abang ke neli ta chingjinso un-e. Pi pusi chingjinso un-e ma pulo tangte rat atum pu an aning nangkachethe. Bang che chongdat chot, hime jangre han chojor chot, lo han chojor chot atum sitame poisa nangkachirungju, nangkachipuju. Ta pini laso party atum kopi apot dinghat ta. Pini kachetonte. Social media along kaike kachebhong. Ha social media along un an lam chepangjarpo, keklem rapet angbong song hijan a-leader angbong. Ha dak chetong krong putangte kachemar apot adelung dolung. Putangte kopulo ilitum rat aphan klempo. Lasi neli pudam abang ke democratic adet ke democracy ajakong longvek nangji. Putangte non abang ke democracy ateng kalidetlo APHLC ke. Democracy chari thekthedetlo, discipline avedetlo. Putangte mo haidet putangte kosonlo rat aphan kecharipo. Non party aning ke chechari thekthe putangte mo det kechari koson mati. Lake checholappo lake. Laso apotsi pini neli le kache-o kalilo, rat atumsi neliphan request lo, neliphansi choningrilo, je laso party along nangli klemdun nangnelo. Lapen nangli le klemdun sitame nelitum nangcherapdun thekthelo. Pu dak constituency along arat atum neliphan alamthe kevang. Lapen neliphan ta nangkangjinso, nangli tame laso party along hem ri chepadoi lapu nangchingjinso duk. Lahei kadokave Sankur arat tame neliphan nangpulo, lasi neliphan nangkangjinso atum halaso nangkipu ateng masi. Tangte neli laso party che-odet pen aphi pulo tangte neli konatlo kedam nangpo. Athe neli tame ha pini politics akengkam nangkachejordun pen ke neli tame rat alam chak do. Neli rat aphan apharlo chejorje. Laso ateng pensi pini ruling atum sitame neliphan nanghangpiklo. Messenger pen nangke-text, phone pen, war telephone pen nangke-call, je nang ladak che-o-etlo pulo tangte nang sungviklo apot ruling along le nangdodunlo puta. Ko-an tame neliphan nanghanglo sitame pi apotsi neli kroikredet. Kekroikre alamthe abang ke neli rat amekkri, ne halaso party along ruling along neli mena ali kan jumbi tame ne rat amekkri pahang un-e. Apotsi ne rat aphan klempi selang pulo tangte ne duk sung boi sitame isi bak a-platform along dam pensi ne rat aphan klempi nangkokpo. Mathasi neli isi ring chap-etlo je non amat Karbi Anglong along opposition party do-an ke BJP aphan keparemji ajakong avedetlo. Athe ladak keparemji ajakong avedetlo pu ne kepudam abang ke 20 years lo Karbi Anglong along ke opposition party elected members inut ta kave ke. Laso apotsi dak Karbi Anglong along opposition political party do-an aphan ke ning chethe mo avedetlo. Athe sob Tuliram Ronghang akeng bisi dam ke. Laso apotsi neli last isi ring chap damlo. Oh, ake hai Akhil Gogoi along dam pulo tangte halaso asong along pen cherapdunlo pulo tangte dak Karbi Anglong along sitame kosonlo BJP aphan chedandun unji pu kematha pensi pini neli Akhil Gogoi along pate boklo, lapen alanglitum neliphan nang respond to amekalo, lapen patumi an abang ke neliphan Guwahati along nanghangsi hadak All Assam District Committee do-an hangsi neliphan tame approval nangpachedeng longlo je Karbi Anglong along kami klemji aphan. Lapen komane atum neliphan nangmatha tahai, Robising Ronghang President non mandetlo Rajordor along Karbi Anglong along. Alangli ko-ansi kam klem pon thekpo. Lapuson nangmatha tahai. Lapen alanglilong commander lo tu. Lasi neli pu tame abangke pukhuri alang ke ephong vet kepleng kali. Ibu buni nangklo bom ansi pukhuri alang kepleng. Lasi non nelitum kedamtang laso achiklo tarik 4 arni sitame nelitum bang koi rokpo. Nelitum hadak join dam. Lapen non sitame pini nelitum constituency kethom a-leaders atum latum monit kejoi atum saide. Rat aphan chothan un, cho-convince un a-leader saide. Laso pusi nelitum ning chethe, Karbi Anglong arat atum ta ako option avedetlo, BJP heno pusitame komat aphan kacherapdunpo. Athe non APHLC le puta kachebong top ansi faction lap. Pini Congress le atum le puta arnivang si kachejor dam. Tuliram Ronghang along. ASDC atum abangke lake MLA ahut si lake jutkoklo. Inut banghini pen. Tangte non abangke ekmatro ke Raijor Dol aphansi nangcholang thongpo ma pusi. District committee mentu lo sengji. District committee abangke non Sunday arni si nelitum arpu papleng ponpo lapen kavelang adim abangke nelitum weekend bi ponpo lapen nelitum laso non la Sunday arni kachebak an laso a-team atum abangke nelitum angdi si klem pon rapetpo Karbi Anglong along kachetak ponji aphan. Lahenlo lasi neli pini APHLC pen kache-o pon alamthe ke lahenlo, nanglitum kado-an nangchinilo, neli 2019 pen 2026 an ke APHLC along neli kachesong pu amen along dodunlo, lapen halaso kachesong amen along chunji mene pu ta chun-edetlo. Election kerem abangke rat ta aning ave lapen neli ta aning ave. Sitame election kerem chot ta kalilang. Leader angbong kaike mat kachebong, kaike mat social media along kachetengkheng, lapen kachetur kachesak halaso a-faction laso atomon langno nangkejap kedokok pusi pini rat